Rush and bow, rush and bow. Laro nito. 2-1 na, 2-1. Good. Okay. Varial flip. Varial flip. Wala. Jogi boy, pick up. Tingin niyo yung dito na. Varial. Kapsabi. Puta, nawala. Kapsabi. Kabado ka. Kapsabi. Backside flip. Good. Okay. Linis. Lalo yun. Okay. Score, wala pa? 2-0. Okay. Ayan. Okay. Good. Siya. Yan. Nice. Good. Flip. Okay, wag. Yun lang. Tang. Dalawa. One side hit. Okay. Linis eh. Hoy. Pak na front side hill eh. May oras ang pag-iisip eh, no? Yun lang yan. Beke ano, gano'n naman. Ay, hindi. Half cup. Front side flip. Paano ba? Front side Pag flip. naman masyado Take seryoso. front side Hill. heel. Wala. Varial heel. Okay. Hard flip. Ganito rin. Nice. Good. Good. Good ba yan? Good. Ganito lang naman. Ay, hindi. Dito. Ayun ang joke sa amin. Isa pa. Ano ka labas? Ito raw. Yung bata. Arjun. Bata. Dito ka din. Yung bata sa mabaw. Game flip na lang. Front side flip. Take front side flip. Pakipunasan niya ang laway nung isa. Delegated. Big flip. Big spin. Big flip. Oh, good. Good. Wala daw. Isa pa. Isa pa. Teka lang. Malalo ka na. Talo. Patay kagawa na yan, John. May video. Hindi, wala. Wala na. Nakakabahan ako. Kinakabahan, eto na oh. Pinapatagal ko lang naman eh. Second toss. Take front side heel. Hard flip. Oh! Oh! Hindi daw. Shove lang. So ano, hindi yun o hindi na? Wala talaga. Hindi siya nag-drop. Ilan na to? 4. Ba? Close fight. Tug. Big flip. Backside big spin. Good. Good. Oh! To. Camera yung camera. Magpakalan ng magulang. May ate ka ba? May ate ka? Sige. Go. May ate ka ba? Wala ka. 360 hard flip. Wala. Kasi Jax, 360 hard flip eh. Good. Ano yun? Okay. Oh! Nice. Nakakaubusan. Oh! Dito ka na lang yun. Oh! Ano yun? Good. Ito mo na ang recap. The winner is... Pakita mo yung prize! Manipa na.